Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Bon dia, bon dia, bon bini riba e djaweps aki den awe ta sinku di november binti binti i ainda nos no por bisa ken ta presidente merikano despues ku elekshon tabata anteayera e pronostiko ta pa djabierne mas o menos. Pero esei nos a elabora riba dje djis aki ratu. Awor aki mi ke yama bon bini na tur esnan ku ta sigui nos for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu atraves di nos página di Facebook ku ta Dutch Caribbean TV. Kòrda sigui nos tambe riba nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire. I si tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Wak sol a sali ku un energia asina radiante des mi ta spera ku abo tambe a lanta ku hopi energia pa bai dor di e djaweps aki pa kasi kasi nos bai disfruta di e prome weekend kompletu di e luna di november i kana poko poko asina ki tambe yega na e ultimo simannan pa aña binti binti. Hopi kaminda bo ta mira lus di Pasku, dekorashonnan di Pasku, kasi nos a lubida ku tin Sinterklaas prome ke esei. Bon ya, pero ku no tin selebrashon kisas nos por skip e parti ei tambe e aña aki, tin mayor ya kaba ta kontentu pa e parti ei. Bon, loke si nos no ta skip awe ta nos update di nos sifranan di Covid paso kasi Eric, kasi, hòmbo! Pero no, ok, di modo di hasi, nos ta keda ku e sifranan ofisial ku ainda un kaso aktivo paso tin un kaso positivo a wòrdu registrá ayera na Boneiru ku ta duna nos e total di 2.451 tèst hasí, di kual 2.306 ta negativo, un total te awor aki di 135 kaso positivo i un kaso aktivo. 131 persona a rekuperá i tin solamente sinku persona den karentena. Des kisas nos tin ku warda un dies dies dia asina pa por ta esun aktivo tambe por yega sero. Pero e sero ku nos ta mantené te ainda sigur ta esun di no tin hospitalisashon relashoná ku Covid 19. Yey! Ami ta kontentu p'esei sigur sigur. Bon, nos ta drenta tambe pa nos duna bo, manera nos a bisa ainda no tin un resultado pa elekshon di Merka binti binti, Pero ayera Biden a duna un declaracion pa casi casi insinua cu el a gana no gana. Bo sa masha politicamente asina el a bisa nos ta den e bon direccion y nos ta y nos ta sigur cu nos ta riba e caminda pa victoria. Con e discusion e palabra hiba trece Trump a pidi pa no conta voto mas, sigur no den estadonan cu e ta gana te cu awor aki. Ta ta loke nos ta bai wak, pero manera ayera mainta nos a kaba e programa ku Biden ta tin 224 si mi no ta erá i Trump 211 i awe nos por mira te ku awor aki 213 pa Trump, presidente aktual di Merka i 253 pa Biden ku e falta solamente 17 electorals pa e por gana e elekshon presidensial di Merka. Bon, atrobe statnan manera Georgia, manera Michigan ta un Nevada ta statnan ku sigur ta asina kila kila tin kaminda ku nan ta 49, 49%, pues manera e medianan merikano mes ta indiká ku no por kòl niun ganadó ainda den e elekshon aki i manera Biden a bisa e kareda ki no ta kaba tanten e último papel biyete di votashon no wòrdu kontá. Dus, tin estado tin te ku mañan atardi anochi pa kaba di konta nan votonan, pues por ta den transkurso di mañan anochi òf kuminsamentu di djasabra nos por haña un mihó klaridat. Pero awenochi nuebor, Ramoncito Boy huntu ku su invitadonan Bernie Elage i tambe Nochi Willem ta bai elaborá riba loke nos sa, loke faktonan ku nos tin te ku awor aki pa ku elekshon presidensial di Merka. 2020. Trese kas, pasobra sigur loke pasa na Merka ta importante pa nos, manera nos a kòmbersá ayera tambe den nos programa awe. Nos ta bai kòmbersá un tiki riba ekonomia di Boneiru, ku nada mas i nada ménos ku nos diputado enkargá ku esaki, ku ta señor Elvis Chingashu. Mas aki ratu nos ta den nos sekshon di entrevista nos ta bai kòmbersá kuné. Pero kon importante òf kuantu miedu òf nò nos mester tin pa ku nos ekonomia despues durante di Covid diesnuebe? Ekonomia i e pandemia aki. Nan ta bai man den man kon leu? Kiko nos mester tin atenshon p'e? Elis, bo ta yuda nos ku e video? We're six months into this pandemic, and what we're seeing is that it's really something that's unprecedented. We've seen huge drops in consumer spending, which in turn has impacted small businesses, which in turn has impacted employment. It's really unique in the sense that it doesn't look like previous recessions. When we look at who's been hit hardest, one thing we see is that consumer spending has dropped precipitously, especially right after COVID cases started going up in early March. But something we saw is that the drop in consumer spending was most extreme with high income individuals. So it was high income families who really stopped spending. And in part, this is because high income families can self isolate, they can work remotely, and they're the ones who are really not going to their local restaurants, local bars, and local small businesses. Usually, these higher income communities are somewhat buffered from these economic shocks. But in this case, it's actually those low income workers who are working in these high income communities who are facing the biggest brunt of this crisis. So, for example, I'm in New York now. If you were a low income worker and you were working in a restaurant or bar in Manhattan, a very high income community, there was a 70% chance that you lost your job. Whereas if you're working in the Bronx, somewhat lower income community, a similar low income worker working in a bar restaurant in that neighborhood only had a 30% chance of losing their job. So workers are getting hit across the board, but in this case, they're being hit especially hard in some of these higher income communities. At Opportunity Insights, we specialize in big data. And so we're able to measure the impacts of the COVID 19 crisis using private sector information. The data really shows us that we need to support those families and individuals that have been hit hardest by this crisis, right? So those families that have lost their jobs, especially focusing on expanding unemployment insurance and really providing those supports to those folks who are losing dollars every day because they aren't able to go to work. Something else we're seeing besides the employment impacts are impacts on education. We're seeing that once schools shut down, that low income families and low income communities were being hit hardest. Families and children in those communities had the highest levels of drop off in terms of student engagement and student progress. So we really need to be focusing on those most vulnerable families and those most vulnerable communities. The economy, consumer spending, and these economic trends are really being driven by concerns around the public health crisis. If we really want to move into real recovery, we have to deal with the virus head on. And until we deal with the public health crisis, the economy is not going to rebound fully. Pues nos por mira sigur ku e pandemia Covid i ekonomia tin posibilidat. Tin un dicho ta bisa durante di problema e sabí ta buska posibilidat i solushon i e bobo solamente ta mira problema. Dus den tur kos den bida nos por saka bon for di dje. For di esaki tambe nos sa ku nos ta hendenan inteligente, nos ta hendenan dinámiko ku ta sali pa dilanti. Bon, nos rekomendashon di awe paso mi ta kere nos a lubida kaba kiko a pasa na aña 2008 ku e krisis finansiero ku hopi a pensa nos no ta bai sali for di esaki. Òf na 2001 ora tabata tin atentado teroristiko na Merka nos tur a pensa uf e mundu aki ta bai kaba awe. Pues, nos ta diesnuebe aña despues, nos ta diesdos aña despues i nos ta na un pandemia ku tambe ta duna nos e mesun sintimentu ku mundu ta bai kaba. Pero e ta asina, nos rekomendashon di awe ta The Big Short. Michael, how are you? I found something really interesting. The whole housing market is propped up on these bad loans. They will fail. The housing market is rock solid. It's a time bomb. So Mike Burry, who gets his hair cut at Supercuts and doesn't wear shoes, knows more than Alan Greenspan. Dr. Mike Burry, yes, he does. You know what? I'm pissed off. American people are getting screwed by the big banks. And I am getting madder and madder. It's unbelievable. Then this guy walks into my office and says, There's some shady stuff going down. All the banks were having a big old party. A few outsiders saw what no one else could. The whole world economy might collapse. I'm sure the world's banks have more incentives than greed. You're wrong. No one's paying attention. The banks got greedy, and we can profit off of their stupidity. You want to bet against the banks? I think we're either high or having a stroke. Kind of brilliant. Fraud has never ever worked. Eventually, things go south. When the hell did we forget all that? How can the banks let this happen? It's fueled by stupidity. But that's not stupidity, that's fraud. Tell me the difference between stupid and illegal, and I'll have my wife's brother arrested. You have any idea what you just did? You just bet against the American economy. If you're wrong, you can lose it all. The banks defrauded the American people. Now we can kick them in the teeth. Okay, here we go. You target strippers with bad loans. Mm-hmm. They're all cash rich. Not going to be able to refinance. On all my loans? What do you mean, all your loans? I have five houses and a condo. Dus The Big Short ta nos rekomendashon di awe, buak e pa asina bo por haña inspirashon. Bon, nos ke dediká un rato asina tambe na un bestia marítimo ku ta grandi i ku ta duna nos e seguridat ku Beibel, maske nan ta bisa skibí pa man di hende, mester tin algu di bèrdat den dje. Kiko ta pasa si bo ta riba laman, rustig a sigui den un boto anto diripiente un bayena sali? Oh my God! Abel esaki ta loke famianan a eksperensiá na California na Avila Beach na momento ku nan tabata riba laman rustig di nan ta kayak disfrutando di e dushi wer anto diripiente out of the sudden there's a whale. Awor no solamente e bayena a sali pero El a mi sa ki kiko por a wak e kayak na e lo ta boy awa, pero el a man'é mir'é komo un piská. Pasobra el a sali i el a grab e kayak kaminda un mucha hòmber tabata riba dje. No wòri, danki Dios, e tabata Jonás, dus el a skapa. E bayena no a hiba e tera sí, pero e famia a logra skap'é. Bayena a skapa tambe personanan ku djaluna na Hulanda a haña e Schrik di nan bida. Sí, e kos ta all over social media. So, un, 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 a tail, e rabo di un bayena a salba, a sabra un meter, un metro di kai dies meter di haltura. E promé wagon kaminda e konduktor tabata sintá a pas, a sali kompletamente for di riba e, e rail. I si no tabata tin e rabo di bayena aki, bon, mas ku Nos lo por a papia riba dje i i hopi persona ta hasi wega tokante di dje, lo tabata un situashon hopi hopi lamentabel. Te ainda no ta konosí kiko a pasa e metro ku e no por a para na tempu, pero i no ri i i no ri mi no sa e palabra awor. E kos mas loko di bida ta ku e rabunan di bayena aki a wòrdu pone einan komo símbolo pa salba bida. I awor di bèrdat, di bèrdat, di bèrdat, ironia, e palabra ku mi tabata buska, nan a salba un bida somente nos ta mira e promé wagon a sali kompletamente for di riba e rel. Awor ki ainda na Hulanda nan ta bezig ta hasi investigashon pa wak kon nan por kita e metro for di einan pa investigashonnan por tuma lugá, pasobra ekspertonan di nan no ta bai hasi nada, yu investigashon lo no ta bai kuminsá tanten ku no kita e metro for di einan. Danki Dios tabata un sustu i tur hende a sali ilisito for di e aksidente aki. Pero bayena, nan ta grandi, nan ta bunita, pero nan ta yuda tambe pa salba bidanan. Bon, ku esaki tambe nos ta bai pa un pausa, ora nos bini bek nos ta drenta mesora den nos sekshon di entrevista ku nos invitado di awe, Diputado Elvis Chingashu. Bek un djis. ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta kontinuá den awe riba e djaweps aki, sinku di novèmber. Sí, nos ta riendo un ratu ku diputado Elvis Shingashu, pasobra unda ke ta tin músika tin alegria. Pero nos tin papia algu serio tambe, pasobra ta importante pa nos sa for di nos lider di koalishon unda nos ta pará i unda nos ta bayendo ku Boneiru i sigur den e temporada di Covid aki. Diputado Shingashu, un felis mainta i bon bini den awe. Un felis mainta na bo i na televidentenan. Danki pa e invitashon. Sí, fresh fresh for di karentena, no? Sí. Asina mi produktornan di ku mi. Sí, sí, Des sí. great ku nos tin diputado awe mainta. Diputado, nos ta kai mesora pasobra nos tempu ta hopi short, pero pa nos por saka mas tantu juice for diputado ku nos por, ok? Nos tin un aña i mei den e koalishon ku nos tin awor aki, di MPB, UPB. Mi ta kere tin sierto kos ku ta obvio, tin kosnan por ta ku a pasa tras di kortina ku ainda nos no ta mira e frutanan. Kòrtiku asina ki diputado por konta nos di e promé un aña i mei ku a pasa aki? Bon, e promé un aña i mei tabata hopi pa nos turbulento, foral interno ku gobernashon. Nos tin un bestuursakkoord ku nos a firma huntu ku Hulanda Na novèmber 2018 e puntonan di prioridat ku ta djesun tin hopi preshon riba nan. Nos tin henter un voortgangs, laat mi bisa overleg, makinaria huntu ku Hulanda i nos hendenan den nos aparato pa zòrg pa e kosnan kana. Un kos konkreto ta e kayanan ku bo ta mira ku tin e doló, pero tambe nos a kuminsá asfaltá nan rondó di skol i tin mas medionan disponibel pa nos sigui asfaltá mas kaya, Kaya Amsterdam, Kaya Gobernador, Kaya An Nicolaas awor ki ta in de maak. I poko poko nos lo bai bario. Nan idea ta pa bini ku kosnan inovativo, no nesesariamente solamente asfalt, pero por ta klinkers, beton, pues tur eseinan ta in de maak den kuadro di bestuursakkoord tambe. Un kos ku a hasi hopi impakto riba nos ta e aparato públiko. Nos a hasi un scanning i nos a hasi un scanning no di aparato públiko pa mehor'é so, pero tambe e parti di overheids-NV's-nan ku hopi ta den media. Nos a dal stapnan grandi, nos a nombra huntonan di komisario, tin direktornan ku tabata falta ku nos a nombra, nos a zòrg pa e parti di aparato públiko mes tambe, bo tin un griffier nobo, bo tin un eilandsecretaris ku nos a kaba selektá. ku ta yega Boneiru, ban spera kuminsamentu di otro aña. Nos tin un verandermanager, un hende ku ta bin yuda nos hasi kambio den aparato públiko pa e traha mion. Nos tin un concerncontroller, un hefe di finansas nobo na kaminda, nos tin un hefe di RNO nobo, nos tin un hefe di komunikashon nobo. Pues den un aña i mei ta hopi kambio nos a hasi na mi bisa na e funshonnan vital di aparato públiko pasobra Si bo ke sirbi un ekonomia, bo mester di un aparato públiko ku ta traha eta pa fasilitá sektor privá pero pa tambe duna bon servisio na komunidat boneriano. Oke, diputado ta bisa un aparato públiko ku ta traha zeta, esei ke men ku hendenan ku ta traha den dje mester ta zeta. Si. Kon e kon e proseso ta kanando? Bon, nos a hasi un análisis i no ta solamente e hendenan, pero tambe forma di traha henter e struktura. Pues fuera di nos a hasi e scan aña pasá, nos a bin ku 26 punto di rekomendashon Pa drecha prosedura i mihó manera di traha, nos tin awor aki tambe un scanning di e struktura di henter e direktoradonan ku nan ta yama. Nos tin kuater direktorado, nos ta wak ku nos ta bin keda ku kuater òf mas. E departamentonan nos keda ku nan asina òf nos ta bin merge nan, pero tambe e hendenan nos a kuminsá duna training. Ya kaba nos tin training di kambio di kultura, liderazgo, desaroyo personal ku nos a kuminsá duna na kuminsamentu di aña, el a para pa motibu di covid. Pues ahí nos a kuminsá ku e hefenan di servisio, e direktornan pa trese kambio den nan manera di mira kos, den kambio den manera di funshoná, pa asina e baha bai abou tambe den henter e aparato públiko pa e hendenan ta motivá pa traha, pero banda di esei nos lo pasa serka kada ken pa wak si nan ta sintá riba e stul korekto. Fuera ku kisas nos ta evaluá nan ku no, pero kisas un hende ta bisa ami mes no ta gusta e stul ku mi ta sintá riba dje aki. Nos Of makansi sinta aki riba. Sí, i nos manera di mir'é ta purba na realoká hende interno i kisas un hende ta bisa mi no ke wòrdu realoká interno, mi ke traha pafó di gobernashon manera bo ta bisa mi a kansa di sinta riba e stul dentro di gobièrnu. Pues nos tin un liña di pensamentu ku nos mester traha riba nos hendenan, traha riba nos aparato, traha riba prosedura, Traha riba cambio di cultura, pero tratando tur hende di un manera husto si. Ok, dus e dunando nos e contesta di e pregunta cu Concejal Abraham a haci den un reunion di Eilandsraad, awor aki esun persona cu tin tantu pechi no ta bay ta e caso mas, Eric. Bon, bo sa, mi no a riba esey nunca, pero ta bon pa aclara esey toch cu bo ta puntra mi. E cos a wordo haci politicamente. E persona cu tin hopi pechi, Mi por bisa Flat ta direktora di Bedrijfsvoering Ondersteuning ku ta kai bou di portefeuille ku ami ta atendé kuné. E persona ta hefe di Bedrijfsvoering Ondersteuning, ta direktora, meskos ku tin kuater direktor pa e otro direksiesnan ku tin, manera nos tin Silvana Servilia ku ta esun di Samenleving en Zorg, nos tin Jair Tromp ku ta e parti Toezicht en Handhaving, nos tin meneer awor aki Roy Martina ku ta e parti di RNO i señora Marion ta e parti di Bedrijfsvoering Ondersteuning ku bou di dje ta kai Finansas, Ta kai e parti di aparato públiko, personal etc. Un pèchi. E di dos pèchi ku nan ta pretendé ke tin, e direktornan ta neem pa otro war. Pues ta nan trabou e ta pa ora unu no t'ei, pa neem war pa otro. Pues ta dos pèchi ku tur rèspèt ta tilda den e kaso ke aki e direktor di dje ku no ta algu husto pasobra ta su trabou e ta. E otro dos pèchinan ku nan ta referí na dje ta ku na momento ku nos a drenta asumí responsabilidat di gobernashon, Nos a pidi pa wak e funshon vitalnan ku nan munda tin hende sinta hopi largu i den e kaso ki e eilandsecretaris mes a geef aan, señora Gonzales e tempi, mi tin mas ku binti aña ta traha akinan, mi ta deseá pa hasi algu otro. Na e momentonan aki e señora ta hasi e parti di deelneming komo kwartiermaker, e parti di overheids-NV's, pero Nos a pone un secretaris adhunto. E secretaris ei si tin tres pechi. E ta e secretaris, e ta atende ku e aparato publico, e ta director tambe di henter bo por bisa e aparato publico. Tres E ta e algemeen directeur di OLB, Si, si, e tres pechinan ei di e eilandsecretaris tabata muchu pisá pa un hende ku no tin eksperensia pa karg'é i ta hasié den un manera adhunto. Dus nos a pone un persona. Den e kaso aki señora Orfelin Saleh a bin aden i yuda nos ku e parti di notulennan pa e kosnan kana, pero e ora nos a pidi e direktora e ora di BNO, señora Marion, ku mirando ku direktor di Bedrijfsvoerende Ondersteuning komo direktora ta fasiliterend pa tur e otro direksiesnan, nos a pidié pa yuda ku e parti di algemeen direkteur un ratu en espera ku e eilandsecretaris lo a yega e ora ei somewhere den februari ka pasa. Ku jammer e eilandsecretaris ku nos haña na Saba a kanselá e no a bin, pues e señora ta yudando sin laat mi bisa haña. pago adishonal Sin un pa vergoeding. tene, si, pa tene e aparato draai wardando e eilandsecretaris nobo bini, pasobra esun ku nos a pone awor aki ku ta señor Gabriel van Aardeman e ta muchu pisá pa e so karga. E di kuater pèchi ku nan ta tild'é di dje ta ku na momento ku e hefe di finansas nos yega na un akuerdo kuné ku e ta bai hasi algu otro den e aparato públiko, nos a keda ku un buraku di un ratu ku un hende mester firma e kosnan atministrativo pa lei Fnbs pero tambe CFT ta eksigí di nos komo mester un hende pa neem war. E don esunnan ku tabata neem war na e momenti den e departamento di finansas a bisa ku nan no ta deseá pa neem war mas pa ku nan motibu. E ora mester a buska un solushon temporal, nos no a logra haña e ora e señor ei komo hefe di director di directorado di bedrijfsvoerende ondersteuning ku Di cual finansas ta tambe kai kai bij dje, budget, aha. eksakto, a bisa wèl mi ta willing pa firma e kosnan te ora ku nos haña un waarnemer. El a hasié un an un siman i mei pa dos, e ora ki awor aki ta e hefe di juridische zaken Señora Maritza Valting ta hasi e parti en espera e hefe di Finanzas yega ku Ki dia e e hefe ta di Finanzas ta yega? kuminsamentu di yanüari. Nos a Ok, kanda dus henter un e proyekto. Eilandsraad i hefe di Finanzas tur dos ta yega komienso di 2021. Si, e idea ta pa begin febrüari nos tin un eilandsecretaris nobo, el a wòrdu selektá kaba i e hefe di Finanzas ta in de maak pa kuminsamentu di yanüari tambe. Ok, dus te e momentunan aki e señora aki ta bai karga No, Toval esun in di, of. esun di finanzas e no ta hasi mas. Den sinti mi den Eilandsraad. Si, bon. Yo sa ta algo pa bo. Pero esun di finanzas despues di dos siman e no hasi el mas. Ok. Anto esun di e directora, como bisa director di di aparato publico. Director E ta haciendo general. ketu bai. Pero e otro dosnan cu nan ta tilde di dje Ta su trabou. Pues ta un pechi por por bisa ke ta kargando awor aki di mas pa e interes general di e aparato públiko. Kisas Pues no ta lugar. bon diputado pa nos traha un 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 beeld pa nos ku ta pueblo komprondé ken ta neem war pa otro por ta asina pa ami tambe sa ok ora diputado Chinga Shuno tei ta diputado Nina den Den Heyer Heyer, si. ta neem war p'e pero Si. E no ta yun caminda por ta asina facil cu nos por adkeri. E ta riba nos website si, pero lo ta Ok. bon pa nos saca un comunicado Lo ta great. of pone algo riba Facebook y comparti pa tur hende sa cua diputado ta nin pa otro war y cua director of directora ta nin pa otro war tambe. Exacto. Ya nos tambe por sigui e e conversacion y e reunion di Eilandsraad tin mas mijo. Ok. Bon, biniendo bek riba nos topico, danki pa aclara esey pa mi, diputado. No. Nos ta nos ta pendiente un pandemia cu ta sinti cu no ke pasa. Nos tur a pensa cu Ok, sí, ta bai bin un di dos golf, pero no manera e ta asina intensivo. Dan di Dios nos Boneiru nos tin e basta controla e virus, pero nos nos ta dependiente sí di pafó. Di kiko ta pasa pafó, so ya nos pilar di economico mas grandi ta turismo, di cual ta plata awor aki. Unda nos ta para den den nos economia di Boneiru y unda nos ta bai? Sí. Bon, economia pa cuminsa ta confiansa. Konfiansa i pa kuminsá speransa. Si hende tin konfiansa, e videonan ku bosnan a kaba mustra wòrdi temporada ku nos tabata den krísis mundial finansiero, e tabata konfiansa. Pues, loke ku nos mester krea na e momentonan aki, no opstante ku nos ta den pandemia i nos mester realisá ku coronavirus no ta bai, e ta bai keda biba rondó di nos. Realisá ku e impakto na mart bin abou, Mundu kompleto pero Boneiru tambe psikologikamente a bisa mi ken tin yu hende bani mi ta nister ta tosa poko poko ku nos a haña e tweede golf ku el a dal duro ku nos a haña tantitimo tantisimo kaso aktivo nos komunidat boneriano tambe kuminsa kustumá ku hey e virus ta ei un ta pasobra mi tosa riba bo mesora bo ta muri dus nos a kuminsa kustumá ku e virus ta bou di nos e mindset mester bira. Una bes ku nos sa ke no ta bai por lo pronto, nos mester bai siña biba man ku man kuné ku nos ta gusta òf laga. Basá riba esei, nos mester krea protokòlnan ku nos a krea awor aki komo gobièrnu i sektor privá, pa na airport, pa den sektor hóreka, pa na hotèlnan, tur kaminda ku nos ta move, nos mester tene kuenta ku otro ku e vírus ta ei pa asina ku si a dado kaso un hende pega, E no escala y pega diripente shen, dos shen hende na Boneiru pasobra bo ta kibra confiansa di funciona y bo ta kibra confiansa den e caso ey di economia tambe. Hecho ta cu nos no por keda mas, laat mi bisa krampachtig, man cruza di hui susea. Nos tin En miedu. espera, No, no? nos tin cu bay habri. Y cu bo mira bon Boneiru a pidi pa code oranje. Nos a haña code geel bek, pues nos ta cla pa habri bek den e caso aki. Ku mundu, ku Hulanda, ku Merka nos ta primiendo duro ku un werkgroep ku nos tin ku yama Bon Bini, esei ta e parti foral ekonómiko. turístiko, ku zeehaven, luchthaven, Koninklijke Marechaussee ku ta atendé bo grens pa hende kuminsá biña den bèk. Nos ta trahando riba pa airport, meskos ku na Aruba, Kòrsou, foral Aruba, hasi e lopi bo mi mester eksperensi'é ora bo bai Aruba poko tempu ei, bo ta yega, nan ta tèst bo. Bo ta paga online pa e tèst tambe i un siguro. Ora ku nan tèst bo, mi ta kòrda mi a tèst banda di diesunor i meinta pa shetor djanochi mi a haña e tèst. Promé ku mi a haña tèst, mi a keda kas ku mi mondkapje bistí, den karantèna na kas, pero shetor a bati e tèst tabata negativo, mi tabata liber pa move den e kaso aki riba e isla. Esei nos mester hasi pa Boneiru tambe, pasobra nos tin e garantia. Na mi bisa un grado haltu di garantia ku esunnan ku bini aki nos tin kasi sigur ku e no tin e vírus. Klaro ainda bo ta keda ku un pida di hende ku den 72 ora el a tèst pero tòg el a bai kumpra un pan na un bakarei el a pega ku hende por. Pero e kaso ei na momento ku un hende bira malu e ta bai tèst akinan bo ta isol'é dus bo ta manehá e na mi bisa e vírus su efekto pero teniendo kuenta ku bo ke habri ekonomia tambe ku reglanan, ku protokolnan, ku si obsta si si e dal aden bo por maneh'é. Un kos ku ta importante pa sa, ekonomia di Boneiru ta basá riba turismo pa gran parti, pero tambe riba parti di konstrukshon infrastruktura. Nos tabata tin suerte komo Boneiru ku nos ta parti di Hulanda. Pues na momento ku e vírus a dal, e pandemia a dal, e parti di seramentu di aeropuerto ku e parti di hotel ku horeca ku a haña e sla a wòrdu kargá pa diferente medidanan ku Hulanda a pone pa nos. Nos mes komo Boneiru hamas tabata tin e sèn pa paga pa loonderving 80% no opstante bo ta traha. Hamas nos tabata tin e sèn pa paga pa omzetderving di kompanianan. Hamas nos tabata tin e sèn pa pone koriente Den e kaso ki e vastrecht pagá 100% te ku otro aña desèmber, manera bo sa bo koriente ta wòrdu partí den dos pida, bo tin e parti variabel ku bo ta paga pero bo tin un vastrecht. Un hotel por ehempel si e ta paga 25 mil dòler na koriente por ta dies 15 mil dòler ta e parti variabel pero e otro dies 15 ta e parti vast. Anto e parti vast tabata hasi doló pasobra no opstante bo hotel ta será bo tin ku pag'é tòg. Hulanda yuda nos tambe ku e parti di internet tur hende haña deskuento, voedselbank. Pues. Danki Dios nos ta parti di Hulanda pa e medidanan ka drenta pa karga ku nos sektor privá i tambe komunidat, pero banda di esei no lubidá ku un gran parti di nos na mi bisa ekonomia ta drai riba sektor públiko, pues salarisnan di gobièrnu keda drai, hendenan keda traha no opstante tin ora for di kas, pero tambe bo tin bankonan, verzekeringsbankennan òf kompanianan di seguro ku no opstante ku tin pandemia nan ta keda drai i konstrukshon bo mes ta mira e hendenan a sigui traha normal pues e pilanan ei a sigui karga nos ekonomia i banda di esei nos tabata tin e medidanan di Hulanda pa mira dilanti awor aki nos tin ku bai habri e parti di turismo i atrobe ku protokolnan bon in place pa nos hotelnan wòrdu yená atrobe i asina e kuponan di trabou, e ekonomia rondó di e parti di turismo por kana bèk i again nos ta mira kon Kòrsou a hasié, vooral kon Aruba a hasié por. Mi ta kere ku dunando e speransa ku nos ta bai habri, dunando e konfiansa ku ora nos bai habri, nos tin nos kosnan bon in place i tira un bista wak kon otro islanan a bie, mi ta kere ku no opstante e pandemia i coronavirus, nos por tin un ekonomia ku ta bai drai, la mi bisa balansá i zòrg pa e kupo di. Eksakto. Zòrg pa e kupo di trabounan keda, pasobra no lubidá, Hulanda ta yuda nos ku medidanan, pero e ta yuda nos pa semper. Mi ta bisa, so kuantu tempu mas Hulanda lo por karga nos ku e sostennan ku nan ta duna? Dus yega un momento ku nos mes tambe tin ku lanta, anto tuma akshon pa nos mes, anto pa wak kon leu nos mes por karga e situashon aki. Ta algu ku gobièrnu tambe ta bezig ta wak kon pasia? Si. Den kombersashon ku Hulanda ya kaba bo ta mira ku ta bezig ta verleng medidanan, pero ya kaba e diskushon ta ei riba mesa ku por kita hendenan for di trabou den tempu. Pues e grupo ei tin un mester tin un kaminda pa bai. Den nos nos tin un roadmap vershon 2.0 ku nos ta trahando huntu ku diferente e bureaunan di diputadonan pero tambe ku stakeholdersnan. Den e roadmap ta para kla ku nos mester habri, e ta para kla tambe bes ku turismo, e ta para kla ku nos mester sigui Atendé ku Hulanda ke medidanan ku tin aki pa sigui sostené esunnan ku mester di dje, pero banda di esei nos ke hala proyektonan dilanti, proyektonan di foral di infrastruktura, kayanan, pero tambe fuera di e parti di turismo, ke parti di infrastruktura, nos a lanta e parti di agrikultura pa bini mas dilanti, pues einan tambe nos ta kreando mas moveshon. ekonómiko. Fuera di e lokenan ku mi ta menshoná awor aki nos ke primi mas ku henter un kampaña di konsientisashon pa nos kumpra lokal, nos un ku otro sostené otro lokal Pero pa ku pone no bisa, proyektonan. mi tin un kiba diputado Bisa mi. kinan, paso ok si mi tambe ta eens pa kumpra lokal pero un eksperensia personal ku mi a kaba di haña mi a bai kumpra un un flip flop pa mi yu, anto e ta bisti size di hende grandi anto mi a paga setenta dòler loke normal ta kosta kuarenta 45 dòler. Ora mi subi un website a ni maske ku mi lag'e bin Mi ta hasi propaganda no paga via e-zone of post, ah, mi e no ta bai sali mi 70 dollar. Dus nos tin ku wak ku nos ta regulá e prijsnan lokal tambe. Pasobra mi ta komprendé por ta ku un persona ke draai un mes un omzet, pero ta un biaha mi por saka 70 i mi por sak'é dos. Mi ta di akuerdo ku bo. Nos no mester abusá, i mi ta kere den e Trayekto di konsientisá, nos tin ku konsientisá e kumpradó, pero nos tin ku konsientisá, mi ta di akuerdo ku bo, e bendedó tambe. I transporte. Finalme, bon, ta unu, pero finalmente si si tin abuso di margen, ku por ta tambe, pero por ta ta otro faktor, manera transporte ta un ròl, nos komo gobièrnu mester wak ku nos ta fasilitá den esei pa e produkto ta pagabel, pa esun ku ke kumpra no bisa manera bo ta bisa, bo ta bale la pena pa kumpra lokal pasobra e preis ta dòbel mas ku Si bo kumpr'é online. Mi ta di akuerdo ku bo. Nos mes, por ehempel, ta maka mee awor aki. Nos tin ku tuma un desishon den gobièrnu di kosnan ku gobièrnu ta kumpra i bo ta pone kosnan banda di otro pasobra bo tin ku pidi tres oferta pa regla i bo ta mira algu lokal ku ta un produkto ku si mi kumpra algu ku ta wòrdu traha pa un marka no pafó e marka ei ku e krea un produkto un ta importá en prinsipio na unda bo ta bo ta kumpr'é pasobra ta un kos traha pa un eksterno pero tòg bo ta mira un diferensia di preis ku esun ku ta bendeba lokal komparativamente ku esun ku ta bendeba bovobel for di Kòrsou. Anto mi ta vrag mi mes af yori, dikon e preis diferensha ei mester ta asina grandi? Ta e úniko pida ku un kos mester bula di Kòrsou bin di Boneiru òf es mas, awor ku bo mes ta bisa, un kos por bini direktamente for di E-zone òf for di avion direktamente Boneiru tambe. Pues tin algu kinan ku nos mester wak, pero no opstante e diskushon den Bestuurscollege yera ku sierto koleganan tabata ta ku si algu Pa un kompania lokal, foral nos komo gobièrnu, ta mas karu, nos ta bai konsiderá pa kumpr'el e tòg. Pasobra ta un kompania lokal, pero klaro nos ta bai kombersá ku bo bisa, pero e diferensha ei na modo di papia ta 20%. E bon por hasi algu ku e preis ei, pasobra nos tambe tin ku bai hustifiká, pero na Eilandsraad òf komunidat boneriano ku sèn di pueblo nos ta pagando algu na Boneiru mas karu den covid pa motibu ku nos ke sostené nos kompanianan lokal, pero nan mester ta bon onderbouw i mester ta husto pasobra nos tampoko no wòrdu tildá ku nos ta faboresé kompanianan lokal pasobra sea ta amigu òf ta konosí etsetera etsetera. Kaba ta un ta un diskushon. E ta un balansa ku mester keda kuné. Pero e ta yega tambe na na e punto ku konfiansa, manera diputado a bisa un ratu pasá, ku no ta den covid so gobièrnu lo bai kumpra lokal pero e lo bira un maneho struktural ku lo bai buska na kas promé ku bai wak pafó asta despues di covid? Sende lus na kas promé. Eksakto. Sí, nos tabata hasi e kaba, pero mi ta mira ku hopi servisio foral di kosnan di personal ora ku tin ku hasi assessment, ora tin ku hasi solisitut, hopi biaha mi ta mira kompanianan djafó ta wòrdu buska pa hasi trabou ei pa nos. Kosnan lokal manera kumpra papel i otro kosnan mi ta ripará ta wòrdu hasi hopi lokal kaba. Loke ku nos tin riba mesa otro siman, nos tin un presentashon di un inkoopbeleid nobo. Ok, tene te einan, so mi tin un bai pa un pausa. Mi ta kere ta nèt bon pa nos tuma un break, pa bo dal un tiki awa, wak bo cheus, pa despues nos sigui kòmbersá ku diputado Elvis Shingashu riba ekonomia di Boneiru. Nos ta bèk un bis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Flemalis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast. Mi ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos a sigui kombersá ku nos invitado di awe, diputado Elvis Shingashu, enkargá entre otro ku finansas di Boneiru i tambe ekonomia, personal, aparato públiko, pues ta amplio i mi ta kere nos tin ku hasi un invitashon number dos pa nos por sigui kombersá riba e tópikonan ku mi tin. Pero diputado, pa keda un rato awor riba e parti di inkoopbeleid nobo ku ta bay bin, kon esaki ta? Bon, manera bo sa ku nos ta kumpra kos i tin aanbesteding ta tuma lugá, foral riba proyektonan mas grandi, i nos no tabata tin un maneho p'esei. E maneho keda kla for di yüni e aña aki, pero pa diferente motibu lo keda wòrdu uitgestèld pa duna nos un presentashon. Otro siman nos ta haña un presentashon i un di e kriterianan ku mi ta kòrda loke ku mi a lesa den inkoopbeleid ta kumpra lokal. I daarnaast tin hopi otro kriteria i ta un inkoopbeleid ku a wòrdu traha pa un kolaboradó top trainee ku a traha ariba esaki pa un par di luna, pero tambe huntu ku henter e aparato públiko in kos great ta ku nos a benchmark tambe ku munisipionan na Hulanda, pero nos a benchmark tambe ku institutonan na Hulanda ku ta hasi e parti di inkoop aki eigenlijk nan tene komo nan trabou. Pasobra nos tin un dokumento komo base hopi skèrpi pa nos tin un bon inkoopbeleid pasobra klaro ora bo ta kumpra bo ke wak pa bo kana proseduranan bon, rekto, pero esei ka nos vooral e prosedura rekto ei mester resultá si ku nos hendenan lokal ta na promé lugá i si no por otro, klaro, bo tin ku por kumpra algu si pa bo hasi un trabou, pero si ta pafó bo tin ku kumpr'é pa kualke motibu ku nos hendenan lokal no por deliver, esei tambe mester mester por ta posibel si. Oke. Awor nos sa ku nos desaroyo na Boneiru ekonómiko i riba o riba otro tereno ta bayendo ku un sneltrein, mi ke sa ni talis no por hou nos bij. Dus mi no ta kere ku e problema òf personalmente bisa mi no ta mira e problema ta ku ta buska yudansa empresanan djafó, pero e ta keda asina na momento ku e ekspertisio ku ta kumpra ei ta mará solamente na e periodo ku e proyekto ta. Dus no tin un posibilidat ku por hasi un merge entre e kompania grandi ku ta bin hasi e proyekto ku un kompania lokal por ta chikitu na e momentu ei, en todo kaso parti interkambio di konosementu? Mi tin un bon idea, mi ta kere wak esei ta sektor privá. Sektor privá mester por traha huntu i mi tin sigur ku e kompanianan grandinan ei ta hasi nan ta bisa Onderaannemers. Onderaannemers, eksakto, ku nan ta traha huntu pasobra Bo por ta un kompania grandi pero e hendenan pa traha hopi bia of hopi bia ta lokal nan ta. Mi ta mira nan ta bin ku hende djafó tambe pero hopi bia mi ta mira ta hendenan dja kinan mes ta traha. Einan mester buska un manera i mi ta kere ku nos komo gobièrnu por wak un manera pa fasilitá esei pa e konosementu bèrdat pasa di un kompania pa otro pa wero e kompania chikitu di nos aki ku a hasi e parti di onderaannemer mes por krese para riba su pia i a wero hasi un den un aanbesteding oferta pa nan mes por gana e bidding ei tambe. Mi ta di akuerdo ku bo. Un kos ku nos nos ta bai hasi den pandemia aki tambe komo komo un di puntonan importante ta zòrg pa hendenan ku a traha òf ta traha den sierto área ku no ta bai lanta mesora bèk foral mará ku turismo pa nos school hendenan om. E no ta fásil pero duna oportunidat pa omscholing pa nan por bai den un otro área di desaroyo ekonómiko tambe pa nan por gana nan pan di kada dia. Esei tambe ta un manera ku bo ta duna hende no oportunidat di krese so, pero di schuif. di un, laga nos bisa disiplina pa otro. Ok, i e ta e ta yuda tambe pa nos por keda up to date ku e desaroyo mundial di kual nos ta bai i un preguntanan ku mi a nota ta kon nos aparato ta prepará pa esaki pasobra hopi kos ta digitalisá. Ami ta un persona ku si mi por hasi tur kos tras di mi computer na kas por ta tres ora di madrugada ora mi spierta mi ta super kontentu. Esei mi ta sinti falta si den nos aparato públiko ku si Sorry ku mi ta bisa esne aki, si ta Elvis sa kon papia over dje kamara, si Elvis no sta ei señora zeg nee, bo tin wara te ora Elvis bin bek pa e kontesta bo. Kaminda por ta ta un kontesta algemeen ku ta un dos tres kuater fásil e ta. Ta algu ku nos ku ku diputado i gobièrnu ta trahando riba dje pa trese kambio? Sí, digitalisashon ta parti di nos programa di gobernashon, pero parti di bestuursakkoord tambe. I ayera mes nos a launch un Konferensia di digitalisashon kaminda ku nos aparato públiko huntu ku ekspertonan djafó ta bin yuda nos. Nos tin henter un sistema di outomatisashon, nan ta yama joint, kaminda ku pòstnan ta wòrdu registrá i ku bo por komuniká bèk ku kliente fásil, pero tambe Nos interno por sigui e dokumentonan ku ta wòrdu disidí riba dje na un manera elektróniko pa e ta efektivo pasobra nos tambe ta pèrdè kos. Ke ta Dus envelop por pèrdè mas as ku pari tempu anto. Esei ta e idea. Ey, mapnan ta pèrdè kaminda di kas. Sí, pero tambe ku, eksakto, pero tambe ku e sistema por alertá bo, bisa bo tende kos aki tin tantu dia ta warda riba tal hende, ta kon kon a para. Dus bo por, bo por, sí, bo por stuur aan mion. Ami ta bai mas leu, mi ta kòrda den 2016 nos tabata tin komo oportunidat komo partido pa a goberná un ratu. Mi ta kòrda un di un huntu ku un kolaboradó nos ta hasta skibi den nos bestuursprogramma di 2016 ku nos ta deseá pa nos bestuursprogramma wòrdu partí na pida pida na puntonan di akshon i nos ke pa ta online mes. Nos ke pa komunidat mira nos akshonnan ku nos tin kon E ta kanando. Ki dia nos a kuminsa, ki dia ta bori kaba i kon e ta progresá. I abo por klik i manda nos un mail bisa, hey, ta kon a para ku e kosi pasobra e kosi ta, por ehempel, ta mishi. Eksakto. E kosi ta mishi, por ehempel, ku un área ku abo ta interesá òf abo ta traha den i e kosi ta stroba bo ku ainda e no ta kanando i terminá. Pues, digitalisashon interno den aparato públiko ta prioridat. E ta kanando i tambe digitalisashon no solamente mester bira komo algu di fasilitá, pero e mester bira ekonomia tambe. Na Hulanda bo Ministerio di Ekonomische Zaken tin hasta un departamento di digitale ekonomie. Siman pasá mi tabata den reunion ku e direktor di Telbo. Nos ta kanando pa lanta un stuurgroep ku diferente sektor, sektor di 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 gobièrnu, pero sektor di kompanianan di gobièrnu, pero tambe sektor privá, pa nos krea un direkshon di kon den e mundu moderno aki nos por usa ICT komo un di e pilanan ekonómiko pa Boneiru. Nos no tin ku pensa aki so. Nos ta un isla chikitu, bida baranka chikitu, pero nos tin hopi konosementu, talento ku nos por eksportá. Si bo no ta konektá ku mundu na un manera efektivo fásil, si bo no por laga mira bo produkto eifó, hende no sa kon bo no sta. Pues e digitalisashon mester bira un pilá ekonómiko, pues esei nos ta bai traha riba dje. Ban spera ku dentro un par di dia nos tin un stuurgroep plantá pa ekonomia ta un di e basenan di nos desaroyo ekonómiko tambe. Ok, mi ta kere si ta un notisia hopi alentador pa pa e empresarionan, pasobra tin hopi tambe, por ehèmpel ku ta den e mundu di hür hürment di outo òf ku ta regel vakansinan ku e ta un tiki difísil pa bo por haña e pago adelantá den e struktura ku nos tin awor aki. Dus kuantu tempu asina, accountability, kuantu tempu asina nos lo por mira desaroyo kaba riba esaki? Ma yega di primintí hopi kos. Mi Bo bo primintí mas, no? No, mi primintí otro siman bo ta bai yama mi puntra mi kon para. No, pero por ta bo ta bisa mi nèt promé ku elekshon. Des e diputado tin dos aña pa traha riba dje. In ieder geval nos tin un bestuursakkoord kaminda ku e ta terminá novèmber 2022, kaminda ku digitalisashon di aparato públiko ta punto di prioridat. Pues promé ku e periodo ei pasa nos mester tin nos aparato públiko bon hinká den otro ku e parti di digitalisashon ta in place ku abo komo kliente por klik wak kon leu bo vergunning ta, por klik pa mira e kos ku bo a manda puntra komo pregunta na na gobièrnu kon leu ta e ku e kontesta etcetera etcetera. Pero nos mester bai mas aleu ku no abo so akinan lokal por klik wak kon leu bo vergunning ta òf sierto preguntanan ku bo tin pa hasi negoshi òf kualke otro kos, pero mundu tambe mester por hasié na mes momento. Mi sa ku por ehempel na Canada, amo a komprendé di 24 ora bo ta baña vergunning ku tur kos kla. Ta tur kos ta bai online. online. Pues mi ta kere ku nos Asina mester tin outomatisá ku e ta bai di. Nos mester tin ambishon komo Boneiru ku ta riba nivel di ekselensia i nos ke bai pa duna servisio pa sektornan ifo, nan bisa komersial, por tin konfiansa ku tin un idea di un proyekto, e ta kana rápido, por òf no por. Asina ku kos keda drag on, drag on, i nan ta pèrdè konfiansa, nan ta bèsa un proyekto na un otro isla den Karibe òf otro parti di mundu. Ok. Nos tempu ta sigui yega, diputado, helaas, pero mi ke toka un ratu e rapòrt di CFT ku òktober nan a nan a duna gobièrnu, di kual ku ta bisa ku nos sifranan pa e presupuesto 2021 ta den kòrá. Dus loke nos tin na gastu ta ménos ku loke ku nos tin na entrada i esaki ta basá riba Covid. Ta algu ku nos tin ku bai preokupá ku Boneiru no tin sèn? Absolutamente ku no. I e ta na su lugá ku nan ta splikié tambe pa kuminsá realisá ku tur presupuesto na mundu ta bou di preshon. Tur presupuesto na mundu, si Hulanda na miliardes den korá, di nos tambe. Loke ku nos tin komo base si, i e korá ta bini ku nos a schorta op hopi belasting, nos bisa hende nan wanta un ratu bo no di paga te na momento ku kos drecha. Nos tin palabrashon ku Hulanda ku kartanan ku nan a manda pa nos pa Tweede Kamer tambe ku desishonnan wòrdu tumá di bisa ku nan ta duna nos budgetaire inpassing na e opschorting di e belastingnan ei. Nos a haña esei aprobá na Hulanda den nan presupuesto ku a wòrdu pasá último aki na sèptèmber. Nos ta bai keda haña un kart, keda di haña un karta den kuminsamentu di novèmber kaminda ku esei ta zwart op wit, pero nos no haña ainda, nos mester la usa den nos presupuesto awo nos algemene reserve pa a dèk e buraku ku a krese pa motibu di Covid. Pero nos tin budgetaire inpassing aprobá dor di Hulanda den nan presupuesto, no manda mester informá nos ofishal pa nos neem esei op den nos presupuesto tambe. Pues nos ta poko den korá pero danki Dios pa años gobièrnu di Boneiru a bou op un reserva ku nos por mishi kuné awor aki. E ta un ehèmpel pa nos pueblo tambe por siña. Pasobra tin hende den korá wak ku no tin kaminda di kue tampoko. Sí, bon, e ta un ehèmpel pa siña, pero mi ta kere ku nos mester ta realístiko tambe. Tin hende ku ta hasi nan por hasié. Nos tin un komunidat i tur rapòrt ta bisa ku kuarenta por shento òf mas ta biba den pobresa. Pues, un hende pobre segun mi por ta difísil pa pidié, ku ta biba den pobresa difísil pa pidié pa spar ku na momento ya kaba rehabri su pòtmòni na mitar di luna, e pòtmòni a kaba lag'é. Ku e no por pone e kuminda i paga su ku awa ku koriente, e bo sa e siguiente parti di luna ta sosten nos ta dunando pa yuda hendenan ei. Pues hendenan ei bo por eksigí di nan pa spar tampoko, pero si mi ta kere poko poko nos mester kuminsá hinka Kambia den nos mentalidat. mentenan ku ora tin dos plaka pasobra esei tambe tin. Bo duna un hende ku no tin e mentalidat klave bo dun'é 10,000 dòler awe ku e por biba ku un Ayera aña el a ta kab'é. kab'é den un luna. Eksakto. Esei si nos mester kambia. Ok, diputado, mi tin e laatste pregunta prome ku nos sera. Falta dos aña i mei mas ongeveer di di gobernashon. Otro aña Hulanda ta bai tin su elekshon, Kòrsou tambe ta bai tin su elekshon. Boneiru mester ta pendiente riba e resultadonan aki pa wak kon e desaroyo ekonómiko ta bai ta pa nos? Sigur. Nos tabata tin un gobièrnu di VVD, CDA, D66 ku Mi tin ku atmití ku ta un di e, pa ami, e mion gobièrnunan ku, i no solamente di mion gobièrnunan, pero bo ta mira den parlamentario tambe, Tweede Kamer i Eerste Kamer, e tin un kambio di kultura, e aktitut no ta mas ya Boneiru ta meskos ku bo sa e otro islanan ku tin doló. Nos a wòrdu mirá, nos a kuminsá wòrdu mirá komo ègt parti di Hulanda i bo ta mira ku Tweede Kamer ku Eerste Kamer i otro ambtenaarnan tambe ta sali hopi na defensa di e islanan bes. Pero esei ta un bon kos den e periodo di gobernashon aki ku nos a mira. Pero no sali solamente na defensa, mi ta mira ambtenaarnan, parlamentarionan i gobernantenan ta sali, pero e ta ku echos tambe. Ku bo mira kuantu sèn nos a haña pa e parti di bestuursakkoord, ku bo mira kuantu sèn nos a haña na bijzondere uitkering, na proyektonan hopi dirigí pa yuda. Ku bo mira den pandemia aki kon Bonaire wòrdu tratá, ku bo mira awor ki tin groeifonds ku nan ta bisa ta konta pa bes tambe ku nos ta bin ku proyektonan miyonario pa yuda nos ku nos luchthaven, zeehaven, kayanan etsetera. Nos ta sinti poko poko ku den periodo di gobernashon aki Boneiru ta wòrdu tratá igual den kaso aki ku munisipionan di Hulanda Europeo. Tambe tin ora hasta desigual positivo, pasobra tin ora nos haña kosnan ku munisipio einan no a haña. Eksakto. Pues mi tin konfiansa den gobièrnu aki, mi ta spera ku un parti òf mi ta bisa e gobernashon aki den su totalidat bini bek pa nos kontinuá ku e, nan bisa, e kambio di kultura ku tin aki i palabrashonnan ku nos tin konkretamente den bestuursakkoord i otro kosnan ku nos a palabrá. Kambio di gobièrnu por trese doló di kabes ku bo a un gobièrnu, nan mi bisa, muchu derechista, bo por haña bo nan ta bisa ya esta no ta importante i bo ta kòrda Cierto cosnan antes cu tabata wara bisa di pone nos riba marktplaats mes bende nos pues. Bo no ke tin un gobierno derechista. Nos tin un gobierno mas cu ta central of hasta cu tin e parti mas social un tiki izquierdista pa yuda carga cu nos. Pero claro e parti central derechista tambe mester ta ey pa e parti di negoshinan tambe tin e atencion necesario. Dus ora nos ta keda pendiente kere kiko e desaroyo aki ta bay ta. Nos otro aña den aprel nos tin diputado atrobe pa nos papia riba esaki. Lo tin ku hasi un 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 aktividat i gradisí señor Boy pa e echo ku nos ta parti Hulanda awor aki? Mi ta kere ku si. Mi ta kere ku señor Boy a hasi un Nos ta gran. live, hè? Si no. Mi a yega hasi un biaha kaba. No, mi ta kere, mi ta kere ku no ta so señor Boy so. Klaro, ta un un ekipo ku e tabata tin huntu kuné i otronan ku a stroba na kaminda. Bo tin ku gradisí nan tambe ku a hasi nos mas skèrpi i segun along the road nos nos ta eksperensiando e struktura nobo aki, bo ta mira ku kosnan ku e tempu ei nos no a para huntu ta hasiendo daño te ku awe kila kosta nos hopi energia pa draai bek. Dus laga esei tambe ta un Ta un eksperensia. les pa nos siña Personan for ka dje. stroba, pa no stroba mas, basi Aha. lento. Anto personan ku ta e wak e únika bes pa asina nos por saka e mihó for di e struktura. Gradisí nos diputado tambe p'e tempu i keda pendiente p'e desaroyonan pa un otro invitashon. Masha danki. Danki, semper no ado. Bon, abo tambe ku a kompañá nos awe, masha masha danki. Kòrda e sabí semper ta buska oportunidat den tur situashon i esei mi ke laga bo kuné awe. Si e kurpa la no tin ki kreke che, Un pronto recuperacion basi aña awe pa bien for di aki brasa cu sunchi grandi saca e miyo y disfruta di dia di awe. Mañana nos tey cu un programa musical atrobe pero mas cu tur cos sin excuse. Check e mañan pa bo sa como bo biba bo bida sin excuse y saca e miyo for di bo bida. Te cu mañan cu poder di Dios y corda semper semper e tempo cu bo tin ta pa awe.